Hello guys, awangka sipthagur parani lama. O lama ang Lalima kaisa naithok nugui ang tongi malia video khainai sinai. O Lalima busuk se naithok noro comments kaisa de. Nah jo Lalima naithok kai oro bai tongkha busuk se naithok o Lalima wati sek wati wai tongma somoyo Lalima bo thik ke kaisa budugo bai tongmani busa sa Lalima tai naithok